Liñolo la Paulusi ku Filimoni, kauhanyo ya 1. Litumeliso. Liñolo le li zwa ku Paulusi, ya mwa tolongo kabakala Jesu Kreste, ni ku munyanaa luna Timotea. Lu ñolela wena, Filimoni, mwanahabo luna ye lu sebelisana ni yena. Lu ñolela ni kaizelaa luna Apia, ni Akipo, wahabo luna mwa ndwa ya tumelo, ni yona keleke ye kopanela mwa ndu ya hao. Mulimu, Ndataa luna, ni Mulena Jesu Kreste ba mi fe sishemo ni kozo. Tumelo ya Filimoni ni lilato la hae. Mwanahesu Filimoni, nako kaufela ha ni lapela, na ku hupula, mi ni itumela ku Mulimu wa ka. Ni eza cwalo kakuli ni utwa za tumelo yo na ni yona ku Mulena Jesu, ni za lilato la hao ku yena ni kwa balumeli kaufela. Ni kupa ku Mulimu kuli litamo za tumelo ze ku tamelezi ku luna li tahise kutwisiso ye tezi ya matohonolo kaufela a lu na ni ona ka ku pila ni Kreste. Mulikanaa ka, ni ikutwile ni tabo hahulu ni ku tiiswa pilu ha ni utwa za pabalelo ya hao ya lilato, ka mo ku katuluseza lipilu za balumeli. Kupo bakeñisa Onesimo. Ki niti, ni na ni tukelo ye ni fiwa ki Kreste ya ku ku laela so swanezi ku si eza. Nihakulicwalo, lilato li ni hapeleza ku tahisa kupo ku wena. Ni eza cwalo niha ni na ni Paulusi, muuna-muhulu, mane ya li mwa tolongo ka nako ye, kabakala Jesu Kreste. Kupo ye ni fitisa ku wena bakeñisa Onesimo, ki mwanaa ka luli ka Kreste. Ha ni li mwa tolongo, ni bile ndatahe ka moya. Pili n'a si na tuso ku wena, kono cwale u na ni tuso ku wena ni ku na cwalo. Ni mu kutiseza ku wena ka nako ye, mi u sindeketwa ki pilu ya ka. Ne ni tabela kuli a ine ni na kwanu, ha ni sa li mwa tolongo kabakala litaba ze nde, kuli a kone ku ni tusa mwa sibaka sa hao. Nihakulicwalo, ha ni ku hapelezi kuli u ni tuse, kono ni lakaza kuli u eze cwalo ka tabo ya hao. Kabakaleo, ha ni na ku eza se siñwi konji ha ka lumela. Onesimo ha n'a li siyo ku wena nako ye kuswani, mwendi i ne li kuli u kone ku mu fumana hape, a ine ni wena nako kaufela. Kakuli cwale, ha i sa li mutanga feela, kono s'a fita mutanga. Ki mwanahabo luna, ya latwa ki Kreste. Ku na ki wa butokwa luli, kono ku wena ki wa butokwa ku fita, kakuli ki mutanga, mi hape ki mwanahabo luna ka tumelo. Cwale, ha u ni nga sina mulikanaa hao, u mu amuhele sina mo no ka ni amuhela ni na. Haiba u kile a ku foseza kamba ku kolotela se siñwi, u si shimbululele ku na. Ze ni li ñola ka lizoho la ka luli. Na Paulusi, ni ta ku lifa. Ha ku tokwahali kuli ni ku hupulise kuli u na ni sikoloti sa bupilo bwa hao luli ku na. Cwale, mwanahesu, na ku lapela, u ni ezeze cwalo ka sishemo kabakala Mulena. Tabisa pilu ya ka sina mwanahesu ku Kreste. Ni na ni niti kuli ha ni ñola cwana, u ta eza mo ni ku kupela. Mane, ni ziba kuli u ta eza ni ku fita mo ni ku kupezi. Mi hape, u ni lukiseze ndu, kakuli ni na ni sepo ya kuli Mulimu u ta alaba litapelo za mina, mi a ni kutiseze ku mina. Litumeliso za mafelelezo. Epafrasi, ya mwa tolongo ni na kabakala Jesu Kreste, wa ku lumelisa, ni balikani ba ba sebeza ni na, bo Mareka, Aristarko, Demasi ni Luka, ba ku lumelisa. Sishemo sa Mulena Jesu Kreste si be ni mina kaufela.